Good morning. Muya bai loti song tongo ang tabuk. Hinkhe muya swkang muphunwi tabuk hinkhe loti rwna nai tongo. Hinkhe loti rwi tongo. Loti bai muya hinkhe thokmano mui. Risum rwkhe bai motom bahai khe chaya chathothok. Tabuk loti rwbaikha hwnkha hinkhe kholobwi tonai, olo swrapsani pore bo kolwi nainai bahai wngnai. Eko loti bo kisa bangkha. Loti simi swtwk thaisa hai wng tongo su. Haiphano monkha hinkhe kechebwi kisa se wng thango loti. Loti bai muya chajaya balok sukha. Muya khe muya simi chajago, loti khe loti chajago, muya bai loti thansa khe chajakya. Muya tongphuru loti kwrwi rok wng thango hinkhe. Tabuk khe kholobwi rwkha, eko omo hinkhe muya kwran mosdeng chana bagwi rwui tongo. Naisingtwi muya kwran mosdeng bo. Omo semani muya kwran si. Tabuk muya kwtal se man tongjago kha. Abini se chini muya kwran tei paiya kho. Boyong thaisani odek se chajak kho tei odek se tongkho. Muya kwran mosdeng bo thogo no. Haching rok rwui, risum rwui, piyaj rwui mosdeng khai khe thokmani mar. Koti kwrwi tei. Ang khe mosdeng rok bo bisi nuk maya. Mosdeng rok nukha kwtwi charai haio. Mosdeng to already deng paijak. Hinkhe yango eko muya bo mwnwi tikhlai khe twi thanda o rwjak tabuk. Muya o twi thanda o omo subai pulasa sukha hinkhe muya o bwtwi sebwi yakui moso bai bulnai. Ko tabuk hinkhe risinai sebwi. Muya kwran hinkhe bwsa bai mosdeng simi thokjago. Chatang rok bo thogo, chatang rok to tei chaya balok kha, aswk kheno balok kha. Chakhai le tobo chajago, omo hai chatang le. Akhini no wngkha na, bosor bosor chajakya. Chatang rok bo thogo muya kwran. Risum bahai motom mosdeng bo. Chakwtwi bo mungsa songnai, hasing bokong, narikra rwui nai chakwtwi mungsa songnai. Ko tabuk hinkhe bului tongkha moso. Bulbaikha tabuk hinkhe pura complete khai rwkha. Naidi, chaya chathothok wng tongkha. Ko omo hwnkha hinkhe phantok, hasing bwlai, hinkhe narikra khe rwui chakhai chanani bagwi ready khaijak. Omo hinkhe narikra, narikra bo hai kuphur kaham pura kwchwng kosok kasak kwrwi. Phantok bai mix khaijak. Hasing bwlai chakwtwi rok bo thok bwle na. Ang khe to thokjago, ang ani kunu thokjaya to kwrwi, ang joto se thokjago. Chakwtwi rok si nogo bo chaya balok kha, bebak chaya balokma hai wngkha. Ko tabuk narikra kwrwknani. Oro bebakno rwui mix khainai. Bebak eko narikra rok kwrwgwi akui rwbaijak, hinkhe somrok, sudarok, bermarok ek logi rwui swkang hontalinai. Tabuk oro bebakno rwbaijak. Tabuk sudu thabo boksaui hontalinani bagwi simi se. Ko somrok rwi tongo tabuk hinkhe. Omo hinkhe to suda, tabuk suda bo rwnai. Chakhwi suda nai, chakhwi chwng suda sara chakhwi tabuk chajaya na, agile suda to kwrwi pho. Tabuk hinkhe suda sara chakhwi to chaya gaja. Agi hinkhe chakhe kok dahan tamjani bai se thaplani tolwi chao. Tabuk hinkhe hontali tongo. Hontaliwi norom khe mosdeng. Tabuk hinkhe bahai wngkha naigrana khulogwi. Wow, kutukjak nari. Mar kheno. Narikra rwjak ba mar kheno phaisloknai aswkno. Motom oi tongkha tei bo bahai. Rosum rok rwui bahai motom khe pura ma aswk thogo. Narikra rwui haching bwlai rwui chakhe twisa kha hwnkhe. Kwtwi se mwrwk ma tongkha. Mar khe kutuk tongkha sida phok phok khe naidi. Ani mui. Thok sinai tini mar khe ani mui. Munkha, tabuk khe twis kari sinai.